Mata upu e lua se fuluvalu. O le manuia o e ana ma le malai o e le ana. A fai fo ia te matua whaalongo i le si ufafongo Yehova lo watua. E ana e fai na polo inga umalavau te fai atuai a te oe i le aso nei. O na whaasilisili ina le o Yehova lo watua inu umalava o le larolangi. E maua fo ia oe o nei mea umai manui ai. E o lava ia i a te oe. Pe a fai te whaalongo i le si ufafongo Yehova lo watua. E manuia oe i le ai. E manuia oe i le whanua. E manuia oe i lau whanau. Ma le fua o lau ele. Ma whanau au manu vai wha. O tama au povi. Ma u lafu ma moe. E manuia lau ato. Atoa ma lau me palu ai whalawa. E manuia oe pe a e sau. E manuia foi oe pe a e aruatu. E tu ina mai e Yehova oe ita i a te oe. O e langa mai a te oe i a fasia i o luma. O le ala e tasi o mai ai i lato i a te oe. A wala e fitu e so lato ai i lato i o luma. E pule Yehova i a manuia oe i o fale saito. Ma mea umalava e tango i ai o lima. Na te wha manuia fo i a te oe le nua fo ina mai e Yehova lo watua i a te oe. E fai fo i oe Yehova manupa i a mo ia. E peo na tautoa mai o ia i a te oe. Pe a fai e te tau si usi i polo inga Yehova lo watua. Ma e savali o nala. O na iloa i lea nu uma o le larolangi. Ua fai ngoa ina oe i le suafo Yehova. O na mata tau i leo i latou i a te oe. E whaatele ina Yehova o mea le lei i a te oe. O lau whanau. Ma whanau au manu vai wha. Ma le fuolo lau ele ele. I le lau ele ele na tautoa Yehova i utama. Na te fo ina mai i a te oe. E ta tala mai e Yehova la na tuunga o loa le lei ma oe. O le langi lea. E fo ina mai ai o le uai lo nu ui o na poe ta tawai. A whamanuia e fo i mea umai te whaia i o lima. E te avatu mea inu e tele. A e tele nono atu. E fai foi oe Yehova maulu, ai le fai mai u. E te au pito lunga lava, a e te le laulalo. E a fai e te whalongo i polo inga Yehova lo watua. O te fai atua i a te oe i le aso nei, e tausi i ai ma e faia. A wafoi e te alu e sei upu uma o te fai atua i a te outou i le aso nei. I le tu tau matau, po le tu tau anga vale. E muli atua i atua ese ma au na iai. Ai a fai e te le whaalongo le si ufafongo Yehova lo watua. E ana e fai ana polo inga umamana tu la fono te fai atua i a te oe. I le aso nei. O na maua mai e ilo o oe nei mala ia uma. E o lava ia i a te oe. E mala ia oe i le ai. E mala ia foi oe i le whanua. E mala ia lau ato, atoa ma lau me palu ai whalawa. E mala ia lau whanau, ma le fua o lau ele ele. O tama au povi ma ulafu mamue. E mala ia oe pe a e sau. E mala ia foi oe pe a e aru atu. E wha o Yehova ia te oe le mala ia. Ma le atu atu vale, ma le a oa inga. I mea umalawa e tango iai o lima e whaia. Se ia wha umatia oe. Ma e vave whano lava, ono le leanga o lau wā mio, na e la fua i mai ai i a te au. E wha pipi i anto Yehova le wha mai i a te oe, se ia wha umatia oe ia ai le lau ele te alu i ai e whai mou. E taia oe Yehova i le mai wha i iwa, ma le mai vevela, ma le mai fula fula, ma le vevela te le lava, ma le naumati, ma le mamae, ma le polopolo ngā. E tuli loa ia mea i a te oe se ia wha umati ai oe. E a vea fo i lo ulangi o i lunga ma apa me mea. Ma le larolangi o i lalo e whai lea mau a mea. E whai e Yehova le ua i lo nu ma e fuefu ni nii, ma e fuefu. E toto i fo ia ma i le langi lunga. Se ia wha umati ai oe. E tu inatu oe Yehova ia fasia i luma oe i ta ia te oe.
E te alu antu ia ante i lantou i le ala tasi. A e te sola i ala i fitu i o lantou ruma. E tu ina atu foi oe ia whaasaunua i ei malo umo le lalolangi. E whai foi lo tino o tima mea e ai maa manu whelelei uma. Ma manu vai whao ta taa e le aise na te tulia. E taia oe Jehova i le mai fula ai kupito, ma le sila i lalo, ma le mai paupaua, ma le mai mangeso. E le mawhai o na wha malolo i nai oe. E taia oe Jehova i le wha vale malosi, ma le tawaso, ma le loto atu vale. E te tautango i le tūtonu o le la. E peo na tautango o le tawaso i le pouliuli. E te le manuia foi o wala. Na ona whaasa waina oe. Ma whaoa o me yaso o malawa. Ai le aise la vea i ate oe. Lua te whaile Feagaiga ma le whawhine e whai mauawa. Ai toso i e le tasi tane. E te whaia se fale. Ai te le mauai. Te whaia se toa vini ai te le whaatatangaina. E whasia lau povi i o luma ai te le ai. E whaoala u asini i o luma. Ai le toi foi mai i ate oe. E watu au mamoi e ita mai i ate oe. Ai le i ate oe se na te lave ina. E foi na atu o wantali i mo wa whawhine i le nu ese. E wawa ai foi o mata. Ma fole ai. Ono i lato i le aso atoa. E le ai foi se malosi i ate oe e lave ai. E aina le fuo lolo ele mau ngā luenga o malawa. E le nu e te leiloa. Na ona whaasau aina lava oe. Ma whaatau ngā ina i aso o malawa. E te whaavale malosi foi ona o me va ai i o mata. E taia oe Jehova i le papala leanga. I au tuli vae mo vae. E le mawhai ona wha mamafuina. E fua mai o alofi vae. E o lava i lo tu muai. E taitaina i Jehova oe. Ma lo tupu e to fia mo oe. I le nua le iloe oe po o tamaa. E te au na fo i lea mea ia tua ese. O la au mamaa. E avea fo i oe ma mea o fo ai. Ma upu whaatusa ma tau e munga. I nuu malawa e taitaina iai oe Jehova. E te aveni fua e tele e toto i le whanua. A i titi ei mea e te whaaputopoto mai ai. A wae aina e le se a kerise. E te whaiani tō vine ma e ngalua iai. A e tele inu i le waina. Pe tau maini fua. A wae aina e anufe. E ia te oe olive i o whanua uma. A e tele u oe i le u. A wae maalili fua o lo olive. E whanau ia te oe antali i mawhawhine. A e le whai i lātou mau. A wae a vea i lātou whaatangata o taua. O au la au uma mafua o lau ele whaumatia ia ele sese la sala. O le tangata ese ia te oe. E matua whaasitili lava o ia te oe. Ao oe. E te matua maulalo lava ia te ia. E te no mea ia te ia. Ai le no mea o ia te oe. E a vea o ia maulu. Ai a vea o e mai u. E maua mai oe nei mara ia uma. E tuli loa ia te oe. Ma o lava ia te oe. Se ia wha umatia oe. A wawa e le wha alongo le si ufafongo i ovalo watua. E tausi ana poloa inga mana tu la fono. Na ia poloa ima iai ia te oe. E ia te oe ma au whanau ia mea. E whai ma whai longa ma wavenga e wha avavau. A wawa e le au auna ia i ovalo watua ma le oli oli. Ma le fia o le loto o no le tele o mea uma. O le mea lea e te au auna ai ma le fia ai. Ma le fia inu. Ma le lava lava. Ma le mativai mea umalava. Ie ita ia te oe awina mai e Jehova ia te oe. Na te whae e fo i le amu a mea i lo ua. Se ia wha umatia oe e ia. E awina mai e Jehova ia te oe le nuu mai le mea mamao. Mai le tulu inga o le lalolangi. E pei ona lele mai o le aetu. O le nuu e te lela ngona la lato ngangana. O le nuu mata sawa. E le whailonga ina i lato o toe ina. E le alofa fo i tama. E aina fo i lato o whanau au manu vai wha. Ma fua o lau ele. Se ia wha umatia oe. Lato te le wha toe ina ma oe ni saito po o waina.
po suau o se tama au povi po ulafu mamue se ia whaumatia o e ia. La tau te si o ia te o e taua iau a ai uma se ia solo ia o pā mawalulunga ma le whaingatā sa e whatuatua iai i launu uma. La tau te si o ia te o iau a ai uma i launu uma ua fo ina mai e Yehova lo watua ia te oi. E aina fo ia oe au whanau ua fo ina mai e Yehova lo watua ia te oi. O tino o wantali i mo wa whawhine. Ina ua si o ina oe ma ti ngā ina. E whati ngā te lei nai oe i lanto ua ita ia te oi. O le tangata o ia te oe tino vai vai. O ua matua whapelepele ina. E lea lo fo i e lo na uso. Malana wapele. Mana whanau o totoe e ua whaatotoe ina. E lea watua lava e ia i so lantou sina whasitino o nā tali ina te aina. A wawa le lava sina mea ua toe ia te ia ina ua si o ina. Ma tinga ina. E whatinga te lei nai oe i lantou ua ita ia te oe iau a ai uma. O le whawhine tino vai vai o ia te oe. Ma le ua whapelepele ina. Na te le whaataitai o na tui folo na lo fi vai tui le lau ele ele. O na olo na whapelepele ina malo na tino vai vai. E lea lo fo i e lana tane pele. Malana tamatane, malana tamateine. Malona whanua e pa ui o na vai. Mana whanau e whanau mai ai e ia. A wai aina ia whaalilo lilo o no leonge o me o malava. Ina ua si o ina, matinga ina. E whatinga ina ai oe e ilantou oe ita ia te oe iau a ai. Pe a whai e te le ana e whai upu umalava o le nei tū la whono o tūsia i le nei tūsi. Ina ia e matau i le nei sua whamamalu ma le matau tia. O Yehova lo watua. O na whao o le Yehova o mala ia te oe. Ma mala iau whanau e ofo ai. O mala te tele lava, ma le tū mau. Ma mai leanga, ma le tū mau. Na te whaofo ia te oe o mai umo ai kupito, sa e fefe ai. E pipi lava ia te oe. O mai fo i umalava, ma mala umalava. E lei tūsia i le lau tūsia o le nei tū la fono. E whao ia Yehova ia te oe, se ia whao matia oe. E toi titi fo ini o outou e te toe, o outou sa ato tele peo fetua le langi. A wawa e le whalongo i le si ufafongo Yehova lo watua. E peo na fia fo i Yehova ia te outou e anga le lei ia te outou. Ma whaato o tele ia te outou. E whape foi ona fia ai o Yehova ia whano ia outou ia te ia. Ma ia whao matia outou. E ta fia foi outou ai le lau ele e te alu ia i whai mou. E whata ape foi Yehova ia te oe inu uma. E afua mai le tasi tulu ingo le larolangi. E o atu le tasi tulu ingo le larolangi. E te au auna foi ia tua ese. O la au mamaa. O le iloe oe po o utamaa. O le a e le iloa sina mapu ia nuu. E le ai foi se mea en tu mawai o walo fivae. E whao foi e Yehova ia te oe ia nuu o le lotonga tete. Ma mata ua fole ma le loto vai vai. E whale e tonu foi lo wola. E te fefe foi le po atoa ma le ao. E te le sanola i lo wola. E te whapeane i le tai ao. E fia o i le afiafi. E te whapeane fo i le afiafi. E fia o i le tai au. A wao le fefe o lo loto e te fefe ai. A wao fo i o meva ai i ai o mata. E wha fo i atu fo i ova i ate oi ai kupito i waa. O le ala na ufa i atu ai i ate oi. E te leto e wa ai lava i ai. E Faitauina atu ai fo i outou i e waita i ate outou e whaima au na tane. Ma au na whawhine. Se ia le ai se na te Faitauina outou.